Herkese merhaba, ben Levon Turaç. Yine bir ilkle karşınızdayız arkadaşlar. Görebileceğiniz gibi Gigabyte'ın Force K83 model RGB LED'siz Cherry MX Red switchli yani mekanik tuşlu bir klavye inceleyeceğiz bugün sizlere. İncelemeye başlamadan önce iki ürün daha göstereceğim sizlere. Bunları da dört gözle bekleyin arkadaşlar. Aorus'un M3 model mouse'u ve hemen şurada mekanik klavyelerin geleceği diyebileceğim, yani geleceği derken yeni nesil mekanik klavyeler, görebileceğiniz gibi Aorus K9 optik mekanik klavyesi arkadaşlar. Yine bu da Türkiye'de bir ilk incelemesi olacak. Hemen bu klavyeyi de şimdilik böyle bırakayım. Mekanik klavyeler nereye doğru gidiyor diyeceğim. Aslında Aorus sayesinde, yani Gigabyte sayesinde yeni bir nesil açılacak diyebilirim. Şimdiden söyleyeyim sizlere. Bu sebeple kanalımıza da abone olursanız şimdiden yeni güncel içerikleri ve ilkleri hep sizle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi şu klavyemizi bir inceleyelim hızlıca ve sonra genel değerlendirmemizi yapacağız zaten. Evet, şu an Gigabyte'ın Force K83 model klavyesini görebiliyorsunuz. Önce hemen boyut ve tasarımına bakalım. Hemen metremi aldım yine elime. Boyut olarak uzunluğu yaklaşık 43,5 santim. Eni ise 13,5 santim arkadaşlar. Yükseklik olaraksa ayakları açtığınız zaman 3,5 santim civarı bir yüksekliğe sahip oluyor. Tabi tuşları eklediğimiz zaman 5 santimi buluyor toplam yüksekliği. Cherry MX mekanik tuşlar olduğunu zaten söylemiştim. Onlara zaten değineceğiz. Ağırlık olaraksa bayağı bir ağırlığı mevcut. Yaklaşık 1 kilo 100 gram arkadaşlar. Çünkü gerçek Cherry MX Red mekanik switchler olduğundan dolayı ağırlık yapabiliyor. Bu gayet normal. Hemen tek USB bağlantısı mevcut. Şöyle görebiliyorsunuz, yaklaşık 2 metre uzunluğunda bir USB kablosu bulunuyor. Şimdi bir arkasını çevirelim. Arka kısmını göstereyim sizlere. 2 adet zaten yükselti ayakları bulunuyor. Hemen alt köşelerde 4 adet kaydırmaz kauçuk mevcut. Bunda ayrıyeten altlı üstlü zaten kaydırmaz kauçuk bulunuyor, fakat yükselti ayaklarını açtığınız zamansa bu yükselti ayaklarının uçlarında da kaydırmaz kauçuk yerleştirilmiş ki ayakları kaldırdığınız zaman klavyeniz kayma yapmasın diye. Alt kısmı zaten basit. Kablo kanalları bulunmuyor bu modelde ne yazık ki. Ama olsun, uygun fiyatlı olacağından dolayı bazı şeyleri eksik olabilir. Bu gayet normal. Klavye kasa yapısı olarak tamamıyla plastik, yani alt kısımları plastik ve çerçevesi şu kısımları plastik malzemeden, fakat gövde kısmı tamamıyla alüminyum metal arkadaşlar ve hemen şu ara kısımlardan vidalanarak monte edilmiş. Yani bu da biraz ağırlık yapıyor elbette, fakat sağlamlık açısından önemli. Mat bir metal yüzey, siyah boyalı ve parmak izi de yapmıyor. Zaten buraya parmağınızı sokacak haliniz yok arkadaşlar. Tuş yapısı olaraksa mekanikliğine değil de tuşların yapısını sizlere şöyle göstereyim. Hemen birkaç tane tuşu sökelim şuradan. Tuşlar görebileceğiniz gibi siyah ABS tuşlar bunlar. Karakterlerse zaten oldukça büyük yazılmış, sizler de görebilirsiniz. Diğer karakterlerde zaten gerekli düzeyde büyükçe yazılmış, daha okunabilir ve daha anlaşılabilir bir seviyede olması için. Hemen klavyenin üst kısmına baktığımız zaman şurada medya tuşlarını görebilirsiniz. Boydan boya hepsi medya butonu. Hemen ses açma, kapama ve kısma gibi tuşlar F2, F3, F4 tuşlarını oraya konumlandırmış. Klavyenizin altında bulunan FN tuşuna basarak aktif edebiliyorsunuz. Hemen yanda F5, F6, F7, F8 tuşlarının oradaysa işte medya oynatıcılarınız için play, pause, ileri al, geri sar gibi butonlar bulunuyor. Hemen klavyemizin en sağ üst köşesinde ise Numlock, Caps Lock ve Windows Lock tuşları için LED göstergeler bulunuyor. Bunu zaten slider olarak gösteririm sizlere. Direkt Caps Lock, Numlock tuşlarınızı açtığınız zaman burada minik LED'ler yanıyor arkadaşlar. Yani bildirim LED'leri köşede yer almış. Tasarım olarak bakacağımız zamansa tam takım bir tuş yapısı mevcut bu klavyede. F tuşlarıyla sayı tuşlarının arasının hafif açık olması da kullanım esnasında gayet rahatlık yaratabiliyor. Yani oyuncular gayet rahat bir şekilde kullanabilir bu klavyeyi. Bilek dayama desteği de sizin görebileceğiniz gibi maalesef ki bulunmuyor. Fakat uygun fiyatlı geleceği için bu tür eksiklikler gayet doğal. Hani daha pahalı klavyelerde bile bulunmuyor. O yüzden bunu mazur görebiliyorum ben.
Şimdi mekanik tuşlarına değineceğim sizlere. Yine tekrardan şuradan bazı tuşları sökelim hemen. Sizler de görün. Altında görebileceğiniz gibi Cherry MX Red switchler bulunuyor. Bu klavyede orijinal Alman malı Cherry'nin MX Red model switchleri kullanılmış. Şöyle göstereyim sizlere. Siyah renkte standart Cherry MX switchler bunlar. RGB özelliği olmadığı için siyah renkte, hani RGB olanlar genelde şeffaf renkte bir gövdeye sahip oluyor. Fakat bunlar RGB ledli değil arkadaşlar. Zaten bu videomuzun amacıysa RGB sevmeyenlere özel RGB'siz bir klavye tanıtmaktı. Tuşların özelliğine de değinecek olursak Cherry MX switchler 50 milyon tuş vuruş ömrüne sahip. 45 gram baskı hassasiyeti ve 2 milim vuruş mesafesine sahip. Şöyle göstereyim sizlere. Bu yükseklik yaklaşık yarım santim civarı. Fakat tuşun aktiflik mesafesi Cherry MX'lerde 2 milim. Şu an aktif olduğunu ben hissediyorum. 2 milimlik bir aktiflik mesafesi söz konusu. Zaten artık mekanik klavyelerin çoğu özelliklerine sizler de alıştınız. Hepiniz ezbere biliyorsunuzdur. Biraz da şimdi ses kısmına değinelim. Bildiğiniz Cherry MX Red Switch tonu mevcut. Mesela şöyle duyun sizler de. Aynen duyduğunuz gibiydi. MX Red Switch'in olması gerektiği seviyede. Bu klavyenin bir de mavi switch, yani blue switch'li olan modeli mevcut. O da gelecektir Türkiye'ye diye umuyorum. Onlar biraz daha sesli olabilir çünkü MX Blue'da tuşa bastığınızda önce bir baskı sesi, nasıl diyeyim, tuşun kendi bir klik tonu gelir. Ondan sonra devamında tuşun baskı sesi gelir arkadaşlar. Fakat MX Red'lerde ara baskı sesi bulunmaz. Direkt tuşun tabloya vurma sesini duyarsınız. Yani doğal olarak MX Red aslında biraz daha sessiz bir klavyedir mavi, yani blue switchlere nazaran. Şimdi genel değerlendirmemizi yapalım. Evet, incelememizi tamamladık. Gigabyte'ın Force K83 model klavyesini sizler de gördünüz. Zaten şöyle siyah bir kutu ile geliyordu. Klavyeye de değinecek olursak sade standart bir tasarıma sahip. Bu klavyenin ayrıyeten şunu da belirteyim. Bendeki modeli İngilizce olan modeliydi fakat Türkiye'ye bu model Türkçe Q tuş dizilimli versiyonu olarak da gelecek arkadaşlar. Sadece Cherry MX Red değil, mavi switchli modeli de mevcut bunun. İki modeli de Türkiye'ye getirmeyi düşünüyorlar. Bu klavyenin en çok cezbedici noktası, şöyle bir bilgi aldım, tam net değil ama yine de söyleyeyim sizlere, yaklaşık 40 dolar civarı bir fiyattan satılacak. Yani 40 dolar artı KDV dersek hani 55 dolara 60 dolara denk gelse yaklaşık yani 300 lira 350 lira gibi bir fiyata Alman malı Cherry MX Red switchli bir mekanik klavye alabileceksiniz. Yani Cherry MX'leri kalkıp Kali veya Otemu marka switchlerle karıştırmayın arkadaşlar. Cherry'nin yeri apayrıdır. Kalitesi zaten bana göre tartışılmaz. Klavyeye de değinecek olursak şahsen ben beğendim. RGB sevmeyen, RGB ya da RGB diyeyim, bazılarınız o kelimelere takılıyor. Zaten bunun için de ayrı bir video yapacağım. Onu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Onu da dört gözle bekleyin. Nokta atışı olarak bir video çekeceğim sizlere. Ne diyorduk en son? RGB olayından bahsediyorduk. RGB sevmeyen kişiler günümüzde mevcut ki ben bile artık RGB ledler belli bir yerden sonra insanı sıkmaya başlayabiliyor. Bu sebeple bazı kişiler dediğim gibi RGB ledlerden hoşlanmıyor. Çoğu markada şu an RGB'siz mekanik klavye, çeri tuşlu bir klavye bulmak neredeyse zor. Ama Gigabyte sanki bazı kullanıcıların isteğini duymuş ve bu isteklere cevap olacak şekilde Cherry MX tuşlu ve RGB'siz bir klavye tasarladılar ve uygun fiyata bunu piyasaya sürüyorlar. Şu an yurt dışında satılmaya başlandı. Ülkemizde de yaklaşık 1-2 ay sonra satışa başlanır ümit ediyorum. Klavye kullanım olarak da gayet rahat. Oyunlarda da çok rahattı. Yani hiçbir eksiklik sunmuyor bizlere. Şahsen ben de bir Cherry MX kullanıcısı olarak hiçbir şekilde yadırgamadım arkadaşlar. Yani oyunlarda hiçbir eksikliği yok. İşte MX Red tuşların zaten tuş vuruş ömürlerini videolarda belirttim. 50 milyon tıklama ömrüne sahip. ABS tuşlar bulunuyor klavyede. Karakterlerin büyük yazılmış olması da gayet iyi. Boyut olarak gayet kompakt. Bunda bilek dayama desteği yapmamışlar. Keşke eklesermiş. Hani 30-40 lira fazla olsaydı da bilek dayama desteği olsaydı diyebiliyorum. Ama genelde bu klavyeyi yapma amaçları da kolay taşınabilir. Bazı büyük oyuncular için mesela alayım yanıma tak koyayım çantama, fazla yer kaplamasın
olmasın diyenler için takır takır kullanılabilecek, alınabilecek bir klavye modeli. Gayet de sağlam yapmışlar. Mesela gövde tamamıyla metal arkadaşlar. Yani üst gövde diyeyim. Çerçevesi plastik malzemeden. Tuşları da gayet güzeldi. Üst harf karakterleri ise boyalı, yani siyah ABS tuşlarının üstüne boyalı bir şekilde yapmışlar. Ama öyle kolay kolay çıkacak bir yapısı yok bunların. Yaklaşık bir haftada kullandım. Yani tuşlar öyle leke de yapmıyor. Yani eliniz terleyebilir, kullanıcı leke, iz falan yapabilir. Ama yapmadığı o noktası da beni çok şaşırttı cidden arkadaşlar. Yani başka K83 bunun için değinecek bir sözüm yok. Çıktığı zaman fiyatı elbette hepinizi çok şaşırtacaktır. RGB sevmeyenler için ciddi anlamda tercih edilebilecek güzel bir klavye. Diğer bahsettiğim ürünleri de dört gözle muhakkak bekleyin arkadaşlar. Özellikle şurada duran Gigabyte'ın Aorus K9 optik mekanik klavyesini cidden dört gözle bekleyin. Çünkü yeni bir çığır açılıyor. O kadar büyük ve farklı özellikleri var ki ağzınızı açık bırakacak bir videoyla karşı karşıya kalacaksınız. Bu sebeple tekrardan değineyim. Kanalımıza şimdiden abone olmayı sakın esirgemeyin arkadaşlar. Bahsedeceklerimiz bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdiden iyi bakın ve hoşça kalın.